Angakwazi nokonaba naqala umculo wami ngokuba yawuthanda ngiziselephi ngakho ngiyonwaba kuqange dolo ndicela amandla fumana ifensi zami ngakho ngiyonwaba ngakho ngiyonwaba I remember ngisencinci 16 December ngena mpahla zonxiba Ndincedwa zii-friends zami bengakwazi nokonwaba. Now I'm old ngiqalele mculo nawuthanda ngoku nami ndiyacula bayandithanda senzokuqaphazi ngamadolo ndicela usomandla Nkosi lona onimpilayo ayingolayina Nditola ningazitoli hlala nemibuzo ngiqala nezistori ndimane ngihlale nemibuzo njalo ndimane ngihlala nemibuzo njalo Yoba nje kude kube nini empilweni yami oyini Lord please my God cela nami ube nami ngingumntana wakho ngicela indlela kuwe bawo ngizokuqa ngamadolo ndicele wena bawo njalo uzote kulunge nini na uzote kufike nini na udala niyikwazi impumelelo mara yithi fika pha kumuntu